rov qab vim koj twv txiaj. Noj qab nyob zoo tsoom niam tsoom txiv, tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Hnub no kuv tau txais ib txoj uas muab tuaj ntawm ib tug niam tsev tuaj, es coj caw nej los peb mus mloog ua ke seb nws lub neej ho pib thiab xaus mus zoo li cas nawb. Kuv tus txiv wb los sib yuav tau ntau lub xyoo, wb muaj tsib tug me nyuam, wb yeej ua liaj txhua txhua xyoo. Kuv tus txiv thiaj li hais tias ua liaj ces tsuas tau mov noj xwb, es nws muaj txheeb ze mus ua pob kws ces kom wb mus ua teb pob kws. Xyoo ntawd wb thiaj li mus nrog lawv ua teb pob kws nawb. Peb mus cog tag ces txog lub sij hawm nthua, peb tsis siv hlau nthua li cov laus thaum ub lawm nawb. Peb tsuas yog cab xais mus es tso tshuaj rau ces peb mus xij tshuaj kom cov nroj tuag es cov pob kws loj hlob tuaj xwb. Txog rau lub sij hawm ntais ces ntau ntau kawg nkaus. Kuv tus txiv wb ntais tsis tag ces wb thiaj li ntiav neeg pab wb ntais nawb. Peb nyob puab rau ciam teb Nyab Laj ces cov pob kws no lawv yuav mus rau sab Nyab Laj teb, kuj tau tau nqi kawg nkaus. Xyoo ntawd wb muag pob kws tag ces wb tau me ntsis nyiaj. Kuv tus txiv thiaj li hais tias, koj niam, kuv xav xav mus kawm kho tsheb li, es kuv yuav mus kawm kho tsheb. Kuv thiaj li hais tias, koj nyiam ces kuj mus, es kom tom ntej no wb txhob txom nyem. Kuv tus txiv thiaj li tau txiav txim siab mus kawm kho tsheb nawb. Thaum no kuv nyob tom qab ces kuv cov me nyuam lawv loj zom zaws, lawv mus kawm lawv ntawv tag li lawm. Kuv nyob hauv tsev xwb khwv khwv kawg nkaus. Mus liaj mus teb los txog ntua ces twb los huas xawm paj ntaub lawm. Kuv tus txiv mus kawm kawm tau ib xyoos, kuv tus txiv mam li rov qab los. Nws hais tias nws kawm tau lawm es kom wb mus yuav ib qho av tso, wb yuav mus qhib ib lub hab kho tsheb. Wb thiaj li muab tsib niam tub nyuj muag mus ntxiv qhov nyiaj uas nqi pob kws ntawd ces wb coj mus yuav tau ib qho av nyob rau nram nroog. Txom nyem lawm ces mus ua tau ib lub tsev dog dig xwb. Kuv tus txiv thiaj li mus qhib tau ib lub hab kho tsheb. Nws yog ib tug neeg siab ntev ntev kawg nkaus. Thaum xub mus ces tsis muaj lub qhab pes tsawg, tab sis mus nyob ntev lawm ces nws kuj laib laib kho tsheb kawg li thiab nawb. Tsis muaj tus ua mov rau noj ces nws kho kho tsheb tshaib plab ces nws thiaj li khiav khiav mus yuav kiag ob peb hnab mij coj los hlab tsuag tsuag noj tsau mam li kho tsheb dua xwb. Nws thiaj li hais tias nws khwv dhau heev lawm, kom wb ntiav ob tug tub hluas tuaj pab nws kho tsheb. Yog li wb txawm mus nrhiav tau ob tug tub hluas tuaj pab nws kho tsheb nawb. Thaum no kuv nyob pem tsev no los kuv yeej khwv khwv kawg li thiab. Kuv cov me nyuam lawv loj tag lawm ces lawv txawm mus nrog lawv txiv nyob rau nram nroog kawm ntawv lawm. Xyoo ntawd ces kuv thiaj li hais tias kuv ib leeg xwb kuv ua tsis tau lawm ces wb muab liaj xauj rau neeg ua xwb es kav liam. Kuv thiaj li tuaj nrog kuv tus txiv lawv nyob rau nram nroog no. Kuv tus txiv no mas nyiam nyiam yuav lej kawg nkaus li nawb. Txhua txhua hnub vas cas vas phuv vas xuv ces nws yeej yuav lej tas li xwb. Muaj tej zaum ces nws hais tias koj niam tsuag tsuag koj los zov hab no, es twb yuav txog 8 moo no lawm na, tsam lawv tsis muag lej lawm na. Kuv khiav khiav mus yuav kiag ob tug lej tod ces kuv los. Lub sij hawm no mas yog txog hnub muag lej ces lawv yeej tawm tuaj muag lej raws kev nawb, thiaj li mus yuav lej lawm. Mus zoj ib pliag los tshwm ces kuv hais tias, es koj yuav tag pes tsawg no? Ub, plaub tsib xees nkaus. Kuv hais tias, ua cas koj yuav ntau ua luaj na? Yog raug ces tau ntau mas koj niam. Vas thiv tag los no kuv twb yuav luag raug rau tus lej hos, tshuav kiag ib tug lawm xwb ces raug kiag li lawm hos. Thaum raug kiag tsib tug no tshuav tus thib rau, tsis raug ntawd mas mob siab kawg li, yeej yuav tsum muaj ib thib raug xwb. Ces nws yeej yuav lej ua ntug zuj zus li ntawd nawb. Txhua txhua hnub vas cas vas phuv vas xuv ces nws yeej yuav lej li no tas li xwb. Tab txawm yog nws noj mov qhuav lawm xwb los nws yeej hais tias, o, yuav lej no tau mob siab dhau lawm, yuav raug yuav raug li lawm. Yog li nws yeej yuav lej raug kawg li thiab nawb. Muaj qee zaus mas tsis thwj, tab sis muaj qee zaus thwj ces kuj tau nyiaj ntau thiab os. Nws txawm muaj muaj siab los yuav lej. Nws los kho kho tsheb txog moo ces rov qab mus yuav lej dua. Nws hais tias, Tsuag tsuag koj niam, kho tsheb ib hnub no sab dhau li os. 8 moo xwb ces lawv kaw li ho. 8 moo ces lawv tsis muag lawm, los zov hab rau. Yeej ua li no txhua hnub li lauj, lub sij hawm thaum lawv muag lej os. Yog li yeej tos nws mus yuav lej los txog ces yus mam li rov qab mus ua hmo noj xwb. Cov npib lej uas nws yuav tsis raug mas cav tsheej niag kaj li lauj. Yog li kuv tus txiv txawm yuav yuav lej los tau ib ntus ces nws ho tsis yuav lej lawm nawb. Qhov chaw wb los yuav av es los ua hab li no ces ho nyob ze rau ib lub tsev xam vias qaib sib ncaws. Txhua hnub vas xaum vas thiv ces cov neeg yeej tuaj tso qaib sib ncaws li nawb. Tso qaib sib ncaws mas qw ua tsum ua tsaug cuag hauv cawv ib hnub ib hnub li lauj. Kuv tus txiv kho kho tsheb nkees ces nws pheej mus xauj. Nws mus txog ces nim mus nrog lawv qw txij tog txij peg li thiab tias qaib sib ncaws mas zoo saib dhau heev lawm. Kuv tus txiv cia ho mus pib quav qaib sib ncaws lawm thiab lauj. Lub sij hawm no ces nws mus ib hnub los, muaj ib zaug nws mus los nws thiaj li hais tias, Koj niam, kuv yuav nqa wb 5 lab nyiaj mus yuav ib tug qaib sib ncaws. Kuv tias, Ua cas qaib sib ncaws yuav kis luaj na? Nws txawm teb kuv tias, Au, tseem muaj cov ib tug no kaum tawm lab thiab ho. Tus ntawd 5 lab xwb ces kuv txiav txim siab yuav. Yog li nws los nqa nyiaj mus lawm ces ib chim zoj nws nqa tau ib tug qaib sib ncaws los tiag lauj. Cov qaib Thaib no mas loj loj kawg li thiab nawb. Nws thiaj li hais rau kuv hais tias, Koj niam ho, tus no mas twb ncaws yeej npaum no npaum no lub dej li ho. Yus twb tsis paub hais tias ncaws yeej ib dej ob dej no es yog li cas. Kuv tus txiv mus tas laj ces nws yeej yuav txog ob peb lus nqaij coj los cia rau hauv tub yees. Nws txawm muab ib qho coj los hlais ua tej tug tej tug, ntev li ntiv tes no coj mus ziab kom nws qhuav vog xwb ces nws coj los tsuav xyaw a ham rau noj. Kuv hais tias, Ua cas koj ho pub nqaij rau noj thiab na? Pub nqaij rau noj thiab es thiaj li muaj zog, mus ncaws thiaj li yeej lawv tus hos. Nws pub zoo zoo kawg nkaus li nawb. Tus no ces nws coj mus ncaws los kuj yeej laib nyiaj tiag thiab. Yog li nws mus pom ib tug thiab ces nws txawm hais tias, Koj niam, kuv yuav ib tug ntxiv thiab. Tus no mas 7 lab na. Tus no mas yeej keej kawg nkaus li lawm. Pas yuav kiag tus 7 lab los thiab lauj. Thaum no ces qaib khwb pawg lug. Kuv tus txiv yeej los kho tsheb tsawg, cia ob tug tub hluas ntawd kho ntau xwb. Qhov twg nkawd tsis paub ces nws khiav khiav mus qhia kiag rau nkawd hais tias, Kho li no rau li no xwb ces tau lawm. Kuv tus txiv mus tso qaib sib ncaws los ces qaib raug mob tej ntsej muag lauj, tej ib ce sib sib ncaws to tag los ntshav liab vog ces nws txawm mus rho kiag tau kuv ib co tauj dub los, muab tsaug tsuag tsuag muab rhaub rau hauv qhov cub. Nws tos kom cov dej ntawd sov so ces txawm muab ib txoj phes coj los tub cov dej ntawd mus ntxuav tus qaib ntawd ntsej muag, coj los txhuam nws tej qab tis, maj mam tsa txhuam tej plaub ib qho dhau ib qho. Ntawd ces cov plaub zoo zoo nkauj ci nplas xwb. Nws mam li muab coj mus ziab tshav, ho thau tus tod los ntxuav. Kuv mas siab tsis ntev li lauj, los yog yam nws nyiam lawm ces yuav tau ntev nws thiaj li zoo thiab. Ntuj kaj txoog xwb ces kuv tus txiv mus qhib kiag hab, ces twb rov qab los zov nws ob tug qaib no lawm. Yog li thaum no ces nws mus pom ib tug dua na, tus no mas yog 10 lab. Yuav kiag ib tug los ntxiv thiab nws hais tias, Koj niam, tus no mas yeej npaum no dej li lawm ho. Tag nrho cov qaib nyob peb lub nroog no ces tus no ej tshaj plaws. Tus no ces yuav laib los lawm ces noj tuag nthi li lauj. Kuv tus txiv zoo zoo siab thiab lauj, thaum no kho tsheb yeej laib nyiaj kawg li thiab nawb. Kuv tus txiv ces cia li ua kiag ib tug thaub kej mus tso qaib sib ncaws lawm lauj. Hnub nws tus yeej ces nws yeej zoo zoo siab. mus yuav npias los haus mas zoo zoo siab mas piav qhuas piav qhuas hais tias, kuv tus no mas keej tiag tiag, cov ces yeej noj tsis tau li lauj, tsawg lub dej los nws yeej tag nrho. Tej hnub nws mus nws swb ces nws los tib tug chim chim tag zog los txog yus hais tias, es koj tus yeej los swb no? Ua yus poob nyiag ntau li ntau os, twb tsis xav hais lus li os, xyov yuav mus keb li cas nyiaj thiaj li los lauj. Tsuas hais li ntawd xwb ces ua rau yus chim chim kawg nkaus hais tias, ua cas tsis los kho tsheb es ho yuav cia rau nkawd kho xwb. Los chim chim tso tseg xwb ces nws txawm tws qaib sib ncaws ua ntu zuj zus los li no. Vas xaum vas thiv ces yeej lawm ib hnub ib hnub li lauj. Yus ua tau mov mas hu xov tooj mus rau hais tias, koj txiv los noj su tso mas. Ua ib pliag tso tsis tau khoom noj, tseem saib qaib sib ncaws no ib ntsis kuv mam los noj. No xwb ces yus hais tsis tau tag yus cov lus nws twb muab tua lauj. Tub hluas no kho tsheb ces nkawd tsis nkag siab pes tsawg, nkawd hu xov tooj mus rau kuv tus txiv ces nws kuj los thiab nawb. Nws los txog nws los qhia rau nkawd kho tag nws rov qab mus lawm. Ua ua tom qab no ces nws cia li qhia kiag hauv xov tooj hais tias, neb kho li no rau li no xwb ces laib rau lawv lawm mas. Kuv tus txiv mas ntaus siab ntuag mus saib qaib sib ncaws xwb. Tau tsis ntev tom qab nws yeej mus tso qaib sib ncaws yeej muaj thib swb thib yeej tau nyiaj thiab. Muaj ib lub sij hawm ces cov niag qaib mob, kuv tus txiv cov qaib no txawm pib mob zom zaws ces tuag aws tag. Nws chim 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 nws hais tias, ua cas tseem tuag aws tag lawm thiab, kav liam lauj, poob nyiaj ntau tag npaum no ces puas chawj. Nws thiaj li los kho tsheb nawb. Tej hnub khoom tag lawm ces wb thiaj li mus yuav khoom rov qab los rau hauv hab no. Kuv los yeej khwv kawg nkaus thiab lauj, tu vaj tu tsev, ntxhua me nyuam tej khaub ncaws ua su rau lawv noj xwb los kuv twb tseem tsis tau so tag nrho li. Tau ib ntus tom qab txawm pom lawv twv cov nyuj sib nraus no. Kuv tus txiv nyiam nyiam twv txiaj tag zog ces tsis hais qaib sib ncaws nyuj sib nraus, txawm nyob hauv Facebook xwb los nws yeej tiv toj mus nrog lawv twv li nawb. Muaj ib hnub nws nkag rau hauv Fev ces txawm pom ib tug phooj ywg hais tias, ob tug nyuj no yuav sib nraus rau hnub no, es tus no ces tuaj npaum no nyiaj, puas muaj leej twg twv? Kuv tus txiv thiaj li sau ntawv mus rau lawv. Thaum no thiaj li mus nrog lawv twv, thib no ces yeej laib thiab nawb. Kuv tus txiv tseem muaj muaj siab kawg nkaus li. Yog li cov nyuj no mas sib nraus keej keej ces lawv yeej paub npe txhua nrho li lauj. Kuv tus txiv tseem mus xyaw tau ib pab thaub kej uas lawv yeej nyiam nyiam twv nyuj sib nraus tag zog. Ib chim nws los txog ces hais tias, koj niam, poob nyiaj ntau kawg li os. Kuv cov phooj ywg peb npaum no leej es poob nyiaj npaum no lawm. Yog li yus yeej khuv khuv xim kawg nkaus los txog hnub poob ces yeej poob lawm tiag tiag nawb. Kuv tus txiv ces siab liab khiav mus twv nyuj sib nraus rau ub rau no. Pom tus no tso Facebook hais tias tus nyuj no ces txawj tshaj plaws li, es puas muaj tus twg twv yuav toj npaum no npaum no nyiaj. Yog li kuv tus txiv lawv saib lub sij hawm thaum cov neeg live xov ces kuv tus txiv thiaj li hais tias rov nrog lawv twv dua. Thaum no lub sij hawm lawv live xov thaij nyuj sib nraus ntawd ces nws tsis ntsais muag li lawm lauj, saib rawv nyuj sib nraus xwb. Yog yeej kiag lawm no ces lawv xa nyiaj tuaj rau nws nawb, ho yog yus tus yus twv ntawd swb lawm no ces yus npaj nyiaj xa rau lawv lawm xwb. Kuv tus txiv mas los vwm rau cov nyuj sib nraus no tshaj plaws li lauj. Kuv cov me nyuam peb hais nws hais tias, koj twb laib ntau zaus lawm ces kav liam es txhob twv ntxiv lawm. Los nws hais tias, koj niam, poob tsawg yeej laib ntau xwb ces twv mus ib ntus tso seb zoo li cas. No xwb ces hais tsis tau li lauj. Nws mus xyaw tau pab thaub kej no ces lawv tiv tas cov nyuj sib nraus no, cov neeg phov duab rau hauv Fev ces lawv yeej pom txhua li. Muaj phooj ywg sib nug hais tias, hnub no rau hnub no ces lawv yuav tso nyuj nyob rau lub nroog no, es yuav twv nyiaj npaum no npaum tod. Kuv tus txiv thiab cov thaub kej no, lawv yeej npaj mus thawj hnub mus pw tag kis ces lawv mus twv nyuj sib nraus lawm xwb nawb. Muaj ib zaug kuv tus txiv lawv mus twv nyuj, lawv txawm tau nyiaj ntau ntau kawg nkaus li thiab nawb. Thib no nws zoo zoo siab tag zog ces kuv tus txiv wb thiaj li mus yuav tau ib lub tsheb hos nrais 300 lab. Yog li wb zoo zoo siab kawg nkaus li. Tsheb los wb muaj ob tug pab wb kho ces yeej tau nyiaj zoo thiab. Thaum no muaj tsheb hos nrais lawm ces txog hnub yuav tso nyuj sib nraus ces kuv tus txiv tsuas yog hu kiag rau phooj ywg hais tias, Thaub, nej puas mus saib nyuj sib nraus? Lawv tias, Peb mus thiab hos. Ces nws yeej tsav tsheb mus tos cov neeg uas yuav mus saib nyuj sib nraus ntawd. Thaum no kuv tus txiv muaj tsheb thiab ces tso nyuj qhov twg los nws yeej pais tag li lawm nawb. Muaj ib zaug kuv tus txiv lawv mus zaum thib ob, ces lawv mus twv rov qab laib dua. Nws txawm muaj muaj siab tag zog. Thaum twv laib laib no ces nws lub siab txawm loj hais tias nyaj tsis muaj thib yuav poob lawm thiab nawb. Ces kuv tus txiv rov qab los, los kho tsheb ob peb hnub, muaj nyuj sib nraus dua ces rov qab mus. Zaum peb no ces lawv pab qhab nab mus twv. Yog li lawv swb lawm nawb. Nws los txog ces kuv hais tias, Es koj niaj hnub mus hnub no koj yeej los koj swb no koj txiv? Yog hnub no ces tus nyuj peb twv ntawd swb lawm ces peb poob nyiaj ntau li ntau os koj niam, hais lus tsis nrov li os. No xwb ces kuv chim chim tag zog, kuv hais tias, Poob li cas? Peb poob ib leeg 50 lab. Kuv thiaj tias, Ua, poob ntau tag npaum no, khuv xim yuav luaj li os. Thaum laib ces laib yooj yim, thaum mus los yeej mus yooj yim li nawb. Kuv ces mob mob siab cia xwb. Yog li kuv tus txiv thiaj hais rau kuv hais tias, Koj niam, koj txhob cem cem kuv mas, muaj ib hnub twg kuv yeej yuav tsum rov qab laib los xwb mas. Ces yus chim chim tso tseg xwb. Zaum thib plaub kuv tus txiv lawv rov qab mus twv, rov qab tau nyiaj dua, nws thiaj li hais tias, Rov qab laib nyiaj lawm os koj niam, nqa tau txog peb plaub caug lab los ces rau yus, ua rau kuv zoo zoo siab kawg nkaus li. Rov los kho tsheb ib ntus ces lub sij hawm no mas lawv nyiam nyiam tso nyuj sib nraus tas zog nawb. Muaj noj muaj haus los yog txog vas thib 30 tej lawv tso nyuj sib nraus ces kuv tus txiv lawv yeej mus txhua qhov li lauj. Hnub twg yog yuav tso nyuj sib nraus lawm ces ntuj kaj txoog xwb nws twb sawv los npaj nws tus kheej lawm nawb. Tab txawm yus tua kiag ib tug qaib vom rau ntawd los nws tsis noj li lauj. Nws hais tias, Kav liam tsis noj, noj tsis qab tej ko li lawm. Xav mus pom khub ej ej no seb nrau txawj npaum cas es yuav mus nrog lawv tuav nyiaj no xwb ces pais li lauj. Mus tim tim tshav tsheej tav su los txog ces yus nug nws ces nws tias, Koj niam, tus no es zoo nkaus li keej tsis heev kuv twb tsis twv os. Ces tej thib no yus kuj tsis poob nyiaj thiab nawb. Los kho kho tsheb ces pom cov phooj ywg rov qab tso duab hauv fev, pom cov duab nyuj ces nws saib mas nws tias, Ub, tus no mas ntxim keej kawg li lauj tus no na. Kuv nug kuv cov phooj ywg tso peb yuav tuav nyiaj tus no me ntsis seb. Ces txawm siv hu xov tooj mus tham nyuj sib nraus dua thiab lauj. Mus tham tham yus twb tsis paub nyuj los nim qhua hais tias tus nyuj no mas keej thiab zoo nraug tshaj plaws li. Ces ntuj kaj txoog xwb saib nyuj sib nraus dua. Cov nyuj lawv tso twv nyiaj no mas lawv tso ntxov ntxov nawb, vim lawv twv nyiaj ntau ntau txog ob peb puas lab lawm ces lub sij hawm lawv tso nyuj sib nraus yuav nyiaj ntawd mas 7 moo xwb lawv twb tso lawm nawb. Khub twg yog hais tias tuaj lig zog es dhau ib ob nas this lawm xwb ces tus ntawd poob nyiaj rau tus xub tuaj thiab no nawb. Txhua txhua zaus kuv tus txiv yuav mus saib nyuj sib nraus mas, Tsuag tsuag koj niam, muab khaub ncaws los rau kuv hnav. Tsuag mas, cas qeeb luaj na, tshawb tsuag tsuag los kuv hnav. Ib tsam ces kuv mus tsis pom khub ej ej no nrau lawm ho. Khub no ces hnub no ces lom zem ces khub no lawm xwb. Ua yuav maj tsis maj npaum nkaus li, leej twg yuav ua ib rooj nqaij tos mas. hnav tsuag tsuag khaub ncaws ces tiaj lias lawm lauj. Yeej ua li ntawd tas li xwb nawb kuv tus txiv na. Zaum thib tsib lawv mus ces lawv mus tau nyiaj ntau ntau kawg nkaus li thiab lauj. Kuv tus txiv txawm zoo zoo siab hais tias, koj niam, wb tus lej npas xis ces nce zuj zus lawm xwb, kuv mas zoo siab kawg li. Yog li kuv tus txiv ces tsuas yog los saib ob tug tub hluas kho tsheb xwb. Thaum no nws yeej mus leej pem leej nrad, nws yeej tsis tshua los kho tsheb li lawm na. Ob tug nug qhov twg ces nws qhia rau lawm xwb. Yog ze ces mus ib ntsis kuj rov los, yog deb ces mus pw ib hmos ob hmos mam los no na. Zaum thib rau kuv tus txiv lawv mus twv nyuj sib nraus poob nyiaj, nws los txog nws chim chim kawg nkaus, nws hais tias, koj niam, poob nyiaj ntau kawg nkaus li os. Kuv tias pes tsawg no? Npaum no ces npaum no pua ces peb cov phooj ywg npaum no leej ces ib leeg tuaj li no. Chim chim kuv siab kawg nkaus. Kuv ces tsuas yog nyob hauv tsev tu lub vaj lub tsev thiab ua zaub mov rau lawv noj xwb nawb. Tab txawm yog nws chim chim poob nyiaj tsheej tog los yus yeej uv twj ywm xwb, vim nws yeej xav xav tau tab sis yeej muaj thib tau thib poob. Yog li kuv tus txiv hais tias, hnub vas thib no ces lawv yuav tso ob tug nyuj ej ej tshaj plaws li, es yuav mus pw hmo ntawd ntuj kaj txoog thiaj li tau mus saib. Ces hmo ntawd kuv tus txiv twb tsav tsheb mus thauj cov neeg es lawv yuav mus saib nyuj sib nraus ntawd. Lawv mus xoob npab phav pw ces ntuj kaj txoog xwb lawv thiaj li sawv tha mus saib nyuj sib nraus no na. Kuv tus txiv mus thib ntawd los txog kuv hais tias puas laib no, poob nyiaj thiab koj niam, xyov yuav cas thiaj li mus keb tau rov qab los. Thib no ces poob ntau kawg nkaus li nawb. Yog li thaum no poob li poob, ces kuv tus txiv muab them rau lawv tag, tau tsis ntev tom qab los nws yeej tsis tsum li. Kuv hais tias, me koj txiv, twv txiaj no ces yeej muaj thaum tau thaum poob, es koj twb tau lawm ces tsum tsis txhob mus twv ntxiv lawm nawb. Los nws hais tias, siab loj mas koj niam, yeej yuav tsum laib xwb mas, koj saib yav tag los kuv twb laib laib ne. No ces yus kuj tsum lawm thiab tsis hais nws thiab nawb. Yog li nws rov qab mus nrog lawv twv nyuj ntxiv. Thaum no ces poob dua thiab lauj. Poob ces thib no wb tsis tshuav nyiaj li lawm nawb. Tsis tshuav nyiaj li ces kuv tus txiv thiaj hais tias, koj niam, cas poob li poob xwb ne, kuv tsis muaj nyiaj yuav mus them tus nyuj peb mus twv swb ntawd lawm yuav cas ne, ntshe kuv tau muab kuv lub tsheb no muag ho. Thaum no nws thiaj li muab wb lub tsheb muag nawb. Muag ces thaum yuav mas wb yuav 300 tab sis mas thaum muag ces lawv muab 200 lawm xwb. Kuv tus txiv coj ib nrab coj mus them qhov nqi twv nyuj sib nraus swb ntawd. Kuv tus txiv thiaj li nqa tau ib nrab coj los cia thiab wb muab tau ib qho coj mus yuav tau ib lub tsheb cav thaib los caij lawm xwb. Wb lub tsheb loj ces poob mus rau kev twv nyuj sib nraus lawm nawb. Kuv chim chim kawg nkaus, kuv hais ces wb sib ceg xwb nws thiaj li hais tias, koj txhob hais ces kuv ua koj niam, pob nyiaj loj los yog kuv khwv xwb, ib puas tsav yam kev txob kev txhawj los yog kuv xwb, es koj nyob twj ywm xwb na. No ces yus nyob twj ywm lawm xwb. Thaum no wb lub tsheb poob tag, yuav tau lub tsheb cav los siv lawm xwb ces nws thiaj li tsis tshua nrog lawv mus kev deb lawm nawb. Yog hais tias nws cov phooj ywg tuaj tos nws no ces nws kuj mus thiab, ho yog tias nws mus nws lawm xwb no ces tsav tsheb cav mus deb deb ces nws kuj tsis kam mus thiab nawb. Nws mus hauv peb lub nroog no rov los lawm xwb. Muaj ib zaug ces kuv tus txiv lawv rov qab mus twv zaum ntawd yeej laib, rov laib ntau ntau dua ua rau nws muaj muaj siab tag zog ces thaum no nws yeej zoo zoo siab kawg li nawb. Cas kuv tus txiv no mas thiaj yog txawj nyiam twv nyuj sib nraus lauj. Txawm poob ntau ntau los nws yeej tsis yeem swb, nws yeej rov qab mus nrog lawv twv dua li. Thaum no nws rov qab mus twv dua zaum thib ob ces txawm poob lauj, poob ntau kawg nkaus. Lub sij hawm ntawd ces nws yeej mus luas loj luas loo rau ub rau no, hnov qhov twg nrov tso nyuj sib nraus nws mus tag li lawm. Txawm tsis tshuam laib kho tsheb ces kuv tus txiv wb thiaj li muab nyiaj hli tag rau ob tug tub hluas uas tuaj pab wb kho tsheb ntawd xwb ces kuv tus txiv txawm hais tias kav liam es tsis ntiav nkawd lawm es nws mam li los kho lawm xwb. Yog li muab nyiaj hli tag rau nkawd ces nkawd txawm mus tsis tuaj lawm nawb. Kuv tus txiv thiaj li los nyob kho tsheb ib nrab. Lub sij hawm muaj nyuj sib nraus ces nws mam li rov qab mus dua. Yav tag los neeg tuaj kho tsheb nws pheej tsis nyob ces lawv txawm xav tias yog no quav nyuj sib nraus tag npaum no mus rau ub rau no tas li xwb, peb mus los twb tsis ntsib ces tsis mus li lawm os. Thaum no lub qhab tsis tuaj zuj zus lawm nawb. Yog li kuv tus txiv tseem kheev cov kheeb hauv hab kho kho tsheb tag rau ces thib no mus twv twv nyuj sib nraus ces txawm yuav tsis tshua laib khoom los rau hauv hab lawm nawb. Lawv mus zaum ob, wb cov khoom kho tsheb hauv hab ces tsawg zuj zus, lub qhab los tsis muaj tuaj lawm. Ob tug tub hluas ntawd los wb tsis ntiav nkawd mus tsev lawm thiab ces tom qab no lawv mus twv rau laib nyiaj. Thaum no nws thiaj xav hais tias nyaj yuav poob tsis taus lawm. Lawv rov qab mus twv dua ib zaug ces poob nyiaj ntau ntau kawg nkaus. Kuv tus txiv thiaj li tau txiav txim siab muab wb qhov av ntawm no muag. Thaum no ces muab muag rau Hmoob, ib tug Hmoob yeej them nyiaj tag rau wb li lawm. Yog li lawv npav sij hawm hais tias peb lub hlis ces kom wb tawm es lawv yuav los nyob. Los kuv tus txiv peb npaj tsis tau laib mus tsev ces thaum no wb tuaj lawm mas wb lub tsev pem qub zog thiab wb lub liaj yeej tseem nyob wb tsis muab muag nawb. Kuv tus txiv rov qab mus twv nyuj sib nraus dua. Thaum laib ces yeej laib, thaum poob yeej poob lawm. Thaum muag tsev tag li no ces muab lub hab kaw kiag lawm nawb. Nyuaj nyuaj siab los kuv ces pib nyuaj siab zuj zus, noj tsis qab pw tsis tsaug zog. Kuv tus txiv los yeej nyuaj siab thiab, hais tias ua cas yuav mus quav nyuj sib nraus tag npaum no, vaj tse poob tag li lawm yuav ua cas. Nws txawm hais rau kuv tias koj niam tsis ntshai, kuv rov qab mus twv zaum no seb puas laib. Rov qab mus twv ces poob dua thiab lauj. Thaum no poob nyiaj ntau ntau ces los txog wb sib ceg sib ceg ces peb nyob dhau rau hli thib plaub, lawv twb kom peb tawm ces lawv kuj pub. Peb tsis tau mus ces lawv thiaj li pub hli thib plaub no rau peb nyob nawb. Lub hli thib plaub lawv twb pub peb nyob dawb lawm. Lub hli thib tsib no ces lawv pib sau nyiaj nawb. Tu siab kawg nkaus, tau ib tug txiv twv txiaj, vaj tse poob tag. Tu siab kawg nkaus, thaum xub tej vaj tse zoo zoo twb yog yus li, av los yog yus tug, tab sis mas tau tus txiv twv txiaj, koj tsis ua li nws hais ces nws chim thiab nws nthe yus xwb. Thaum yus ua li nws hais ziag no, vaj tse poob tag lawm yuav ua li cas? Kuv nyuaj nyuaj siab kawg nkaus, thaum no kuv noj tsis qab, pw los tsis tsaug zog, kuv pib yuag tsis muaj zog li lawm. Kuv tus txiv los pib daj ntseg pib nyuaj siab, noj tsis taus mov. Thaum no ces wb muab wb qhov av muag tag li no ces wb ho tig xauj tsev nyob. Wb thiaj li hais tias lawv tsis tau los nyob ces kom ua siab ntev, es wb kheev xyoo ntawd nyob tag tso wb mam li mus tsev. Kuv cov me nyuam lawv xeem ntawv tag ces them nyiaj rau qhov nqi xauj es tsev nyob ntawd tag ces kuv tus txiv hais tias txom txom nyem lawm, ua neej rov qab tag vim yog kuv twv txiaj xwb ces peb rov qab mus tsev os koj niam. Thaum no niam pog txiv yawg lawv hnov ces lawv cem cem kuv tus txiv kawg nkaus los ua tsis tau li cas lawm nawb. Kuv tus txiv peb cia li rov qab sau nra los nyob rau pem toj siab no tiag. rov qab los ua liaj ua teb khwv npaum qub. Niaj hnub nim no ces kuv tus txiv yeej tsis saib nyuj sib nraus txog li lawm nawb, ua rau nws cia li rhuav kiag thiab. Thaum yus hais kom nws tsum ces nws tsis tsum li nawb, tab sis nws mam rov qab hais nws tus kheej ces nws thiaj li nyoo nws xwb. Wb lub neej txom txom nyem kawg nkaus, wb ua neej rov qab qees, ua neej poob qab vim yog kev twv txiaj xwb. Niaj hnub nim no wb txom txom nyem lawm, ces kuv lub neej los xaus li no. Es thaum kawg ces ua tsaug ntau ntau rau koj tus tham nawb. Yog li tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, ua tsaug ntau ntau nej koom kuv thaum pib los rau thaum xaus. Tus niam tsev no txoj neej neeg ces los xaus li no xwb es peb mam sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo.